Siya apo ni Mark Isaac Ductulero nga taga Sarat, Ilocos Norte apo. Kahit kuman nga ibure kada kayo, dito napintas nga damag apo may papan iti online sabong apo. Kahit kuman nga ipaakam mo ti benepisyo na apo iti emotional, mental kin physical apo dito online sabong. Ngaminta iti jakpay apo na sursuro iti online sabong ket nadanak apo iti may nga asawa kin upat akabate. Wan apo, usto dyan ang nagyaw, upat iti kabit ko apo, iti jakpe amonos, ti online sabong. Ngam iti nasursuro kon apo, ti online sabong, kat nagpuko sa klatlakin ni bakit kon apo. Naawanan iti atensyon ko kada upat akabit ko. Tanapan aming kinibagat kon apo. Tawang mutin apo ngamin iti pang sustento kada upat nga kabit ko. Iso nga agyaman ak apo, kada ti online sabong, kini Mr. Atong Ang, shout out kini Mr. Atong Ang, pagyamanag ta nagsinubyanan iti relasyon mi kini bakit ko apo. So nga nagsinubyanan ti innayat iti tunggal may sa kada kami apo. Ditakpay apo nga nasursuro no kasano ti agtipid apo, no kasano ti agininot may panggap kadeta online sabong. At idi kwa mamintaluak amangan iti may sangal daw apo ngam itatan apo ket maminsan lang ganon. Nainutakpay kidin apo iti sida ta tunggal mga anak innapoy lang tikang kada kun apo tay altanghap lang ganun mamaminsan. Altanghap means almusal, tanghalian, kinhapunan lang apo. Idi agan online sabungan na nakon apo ket naggaget nakpain iti trabaho apo. At dati jaksong sumrek iti Domingo. Itatan apo ket sumsumrek na kon iti aldaw iti Domingo apo no mabalin sir kag amin iti Domingo iti makataon apo. Awan inananan iso nga madlaw ko at talaga nga gumagetak ti trabaho. Ditakpay apo nga nasursurwan no kasano ti agmaneho iti motor. At dati apo ket four wheel ti hawak ko. Inlako, pinagtalpak ko, iso nga nakagatangak iti motor, nakagatangak iti euro. Iso nga no damdamagan da ka asensado kuna dai ket katas ng talpak, katas ng online sabong kuna kapo no makita da ka nakamotor. Itaakpay apo nga nasursuruan nga mangumusta. Kadigiti pagayam ko apo lalal digiti kabagyak. Kumusta uncle? Kumusta ante? How are you? How are me? Di lang mabalin ante na ikandak man te puno pabuludon dakman no da sobra te kwartayo kun nakapo. Iso nga kumusta ako na po. Kanayo na ako nga kumusta kadigiti pagayam ko. So nga amok apo nga mayat itirek na kadakwada. Iso nga nabara ti pinagkita dan sa kanya ako na po. Tano maminsan isindaklatan. Kindati apo nadanak apo ti 84 kilos. Itatan 72 kilos naklatan apo. Naikatanak iti 12 nga kilos apo. Isot pagmayatan na. Nag-physically pita ko na apo. Kumuto nga kata kakapanunot no kasano nga agbayad di kitay nakautangak apo. Jakon amo ta nautangak sa amin, naunurkan sa amin ng apo nga nakautangan. Ngam ti pagmaydan na apo na dayunak iti sakit, iti puso, kas kada diabetic, cardio attack, kidney failure, high blood. Ngam dati nagtaod lang ti sakit ti tao kanya kapo, sakit tinakaw. Didakmat tong masingir. Ilumlumak ba ni sudan apo. Kaputi utang. Di kita pagayam ko no di kita lang ng runa di kita lalaki no kayat yung agsubli inayat yung kinibagat yaw may kitalpak kayo agan line sabong kayo no kayat yung masursuruan ti agtipid agan line sabong kayo no kayat yung ti gumagat agan line sabong kayo no kayat yung kanayon kumumusta agan line sabong kayo no kayat yung ti kung kunada nga kumotong agan lain sabong kayo kinang nang runa no kaya ti makasursuro ti agmaneho iti motor agan lain sabong kayo. Bagakmat di kiti pagayam ko nga ti agdam agat tumaltalpak kita nga oras ay ket mag cash out naman kayo. Huwag kayo puro cash in.